Malawi Brief. Nkhani madzulo pa Times TV lero pa 26 January 2026. Munthu mmodzi wafa pamene ena 100 akusowa pokhala malinga ndi mvula yamphamvu imene yakhala ikugwa mu mzinda wa Lilongwe. Madzi osefukirawa akhudza madera omwe ali pansi pa mfumu yaikulu Maliri komanso Mbwatalika. Jimmy Chazama wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Madzi osefukirawa awononga nyumba, chakudya ndi katundu wa pakhomo. Anthu omwe akhudzidwa tsopano akukhalira pa sukulu ya sekondari ya Chisapo mu mzindawu. Nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yati mwa anthu omwe achoka nyumba zawo ndi amayi 40 ndi abambo okwana 57. Mkulu wa Dodma Wilson Molen wati izi ndizomvetsa chisoni kwambiri. Chodandaulitsa ndi choti pamalo pamene akudikirira pano ndi pa sukulu ndikusonyeza kuti maphunziro asokonekera kaye, ndipo tifuna kuti tilumikizane ndi anzathu aku Ministry of Education. Mmodzi wa akuluakulu ku khonsolo ya Lilongwe Julius Tsogolani wavomereza kuti kusakonzedwa bwino kwa ngalande ndi komwe kukuyambitsa kusefukira kwa madzi. Phungu wa nyumba ya malamulo wa maderawa Khadija Leya Chunga wapempha thandizo mwachangu kuchokera ku boma ndi mabungwe. Ine ndikupempha kuboma komanso mabungwe osiyanasiyana kuti kunoko andifikire mwachangu makamaka kumbali ya chakudya. Mmodzi wa anthu omwe akhudzidwa ndi ngozi Esther Asifa wati ataya zinthu zawo zonse ndipo akufunikira thandizo mwachangu. Ndi katundu ambiri palibe chimene ndapulumutsa, palibe chifukwa madzi amalowa adera ili magawo atatu ndi amalowa atalowa kutseka chitseko chimakanika madzi kulowa ndi amalekeza umu ndili nyumba mwadzidzidzi ndipo zindikira madzi ndi nangwira mwana ndikutuluka ndiye kuti manyumba onse kuli manyumba 11 kwa landlord kwina ifeso uku kwa landlord kuli manyumba atatu mabanja atatu koma ndizopsa kwambiri sizinakhale bwino. Pakanali pano anthu omwe akhudzidwa ndi ngozi alandira zinthu monga mpunga, ufa, nyemba ndi zofunda. Ngongole zokwana 206 billion kwacha ndi zimene anthu akuyenera kubweza ku bungwe la NIF pofika pano. Wapa mpando wa bungweli a James Napambo wati izi zikuchititsa kuti ntchito yawo ikhale yovuta. Anapambo akufotokoza zambiri. Monga NIF mukuziwa kuti unalizo kama zambiri ndi inuyo ngati maripota sure you have reported bankani video kuti drama natenga ina sana ndio mpando nomeko yachi ndefeyo atipasa responsibility yangane kuti tipanga bwanji ndeti khala pansi ndi management kuti tione kuti zinaenda bwanji ndipo tika ndondomeko yoti drama zibina natenga tuzo zisibwezedwe. Nduna yoona za ulimi a Rosa Chimbilizi yalamula kampani ya Preskin Limited kuti ichite machawi kupereka chipukuta misonzi kwa anthu omwe akhala akukhudzidwa ndi nyasi zomwe kampani ina imataya pamalo ena boma la Chikwawa. Ambilizi anapitiriza kunena kuti boma lipereka chilango chokhwima ku kampani atikamba kunyalanyaza mwadala kupeza malo oyenera otayira ku nyasi zochokera ku ethano zomwe amapanga. Emmanuel Chilemba walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Isaac Salima. Zoipa zichazikulowa mmene munja mazi apansi pali mapopo pali mesinje mukulowa kweso. Ndunayi imayankhula izi mboma la Chikwawa pamene iyo pamodzi ndi nduna yoona za chilengedwe Alfred Gangata anayendera kampani. Poyankhula pa mkumano wa Ambilizi atsindika chidwi cha boma chofuna kuonetsetsa kuti kampani ipereke chipukuta misonzi kwa anthu okhudzidwa komanso kupeza malo ena oyenera otayira nyasi. Zotaya zawo kunoko zikuononga kwambiri, zili ndi chemicals oopsa kwambiri monga mwaonera madenga kumasintha makala pansipa pakuoneka ngati palitala koma palibe tala. Madamu awo ndioti aboka ndogumuka sizokhala bwino, and company yoti yakhala kunoko almost 22 years. It means there's been a lot of damage. So tayankhula kunena kuti tionetsetsa kuti anthu akunoko achitidwe compensate. Company ifeyo tichita monga mmene malamulo amanenera, andipoti anauzidwa zochita koma sanachite ngakhale chimodzi. Nde ifeyo tichita no apply malamulo mmene alili ndendende mpaka kumapeto malamulo kumene limathera.
nduna yona zachilengedwe Alfred Gangata inapherapo mphongo pa mfundoyi ponena kuti boma sililekerera kampani iliyonse imene izigwira ntchito mophwanya malamulo. Poyankhula pa nkhaniyi, mkulu wa kampani ya Prescan Limited Bryson Komanthu anasindika chidwi cha kampaniyi chofuna kuonetsetsa kuti anthu onse okhuzidwa alandire chipukuta misonzi. Index ona ditili ndi vuto limene laligwera usiku wa lachiwiri kulagwa mvula usiku, pondi imodzi inapeseka kuti yaphwasuka ndipo vinasi kunoka makunda kumuchira kuti dosi anatuluka mundamu madamu ndikupita kunja kwa madamu. Wina anafika so mpaka mu nyumba za anthu ngati nyumba zitatu zimene analowamo, komanso wina wapita kukakudza madera ena. Pa nkhani ya chipepeso zinthu zikachitika chonchi pamakhala ndondomeko yake imene imeneka kutsatiridwa monga mwa malamulo a boma, ndipo nthawi ina zitachitikiranso tinatsatira ndondomeko zomwezo, ndipo panopo ndi chikhulupiriro ndondomeko yomweyo yayambika kale kuyitsatira, koma ndi ndondomeko yoti amayitsogolera ndi anzathu akukhanso. Koma ngakhale zili chomwechi, magulu ena okhuzidwa ati apitirira ndi chilinganizo chawo chokachita mbindikiro kampani kuyambira lachinayi sabata ino. Iwo ati zili chomwechi pofuna kuwumiriza kampaniyi kuti ifulumizitse dongosolo lopereka chipukuta misonzi komanso kupeza malo ena otayira nyasizi. Dziko la Malawi linagwirizana ndi maiko onse pa dziko lapansi pokumbukira tsiku la njira zamakono zamphamvu zosaononga chilengedwe. Tsikuli lidakhazikitsidwa ndi bungwe la United Nations kuti anthu azilimbikitsa njirazi. Zambiri mu ripoti ili. Polankhula mu mzinda wa Lilongwe pokumbukira tsikuli, amene akugwirizira udindo wamkulu wa bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority Atati Chinthambi anati bungwe lawo ladzipereka polimbikitsa njira zamakono zosaononga chilengedwezi. Pano tikupanga kafukufuku tikukhazikitsa njira zoti tikhale ndi lamulo limene timati Renewable Energy Act. Njira imeneyo itithandiza kuyika ndondomeko yonse yofunikira ndi zithandizo zofunikira kwa amene adzigwira ntchito yopanga magetsi kapena kupanga njira ina yamphamvu zosiyanasiyana monga gasi ndi zina zotero zimene siziononga chilengedwe. Ndipo mlembi wamkulu wa Renewable Energy Industry Association of Malawi Beston Ntepagama ati ngofunika kwambiri kuti dziko la Malawi lizikumbukira tsikuli. Chifukwa cha kusintha kwa technology pali katundu ina amene amachokera kunja amene timafunika tizilipirabe misonkho imene zikumatipangitsabe kuti mwina zitivute kuti tiyiganitse katundu. Mmodzi mwa akuluakulu aku unduna wa zamphamvu komanso migodi ya Gift Chiwayula ati dziko la Malawi likupita patsogolo polimbikitsa njira zamakono zosaononga chilengedwezi. Kugwira limodzi ndi anzathu akunduna zachuma kuti azitha kupatsa ndalama zakudya zoti ifenso kwathu zitha kuyenda cholinga chathu cha unduna wathu chikwaniritsidwa. Pakadali pano anthu okwana 26 mu anthu 100 aliwonse ndi amene amatha kupeza njira zamakono zosaononga chilengedwezi, ndipo dziko la Malawi lili ndi masomphenya ofikira anthu 70 pa 100 aliwonse pofika chaka cha 2030. Bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority lati kusazindikira kwa anthu ndi vuto lalikulu poteteza uthenga okhudza nzika pa makina a intaneti. Chenjezo lidadza pomwe bungweli lolemba lakhazikitsa sabata yokhudza kuteteza uthenga pa internet Data Privacy Week mu mzinda wa Lilongwe. Jimmy Chazama wadza ndi ripoti ili. To stop people from hacking into accounts and to avoid identity theft. Yomwe akugwirizira ngati wamkulu wa makwa Mayamiko Nkoloma wati ngakhale kugwiritsa ntchito intaneti kwachulukira mdziko muno, anthu ambiri amagawabe uthenga wawo wambiri mosasamala. Iwo ati izi zikupangitsa kuti azichitidwa chinyengo komanso kuberedwa, ndipo atsindika kuti kuteteza zinsinsi pa intaneti ndi udindo wa mwini komanso mabungwe. Monga ngati munthu umatha kukhala ndi dzina lako komanso pamakhalanso information ina imene imathandiza internet oloma machine apa internet kuti ziwe kuti uyu dzina lake ndi wakuti olo munthu uyu ndi wakuti and information imene timati biometric data. So zinthu zimene zizi kungopanga share mwa umbulimbuli
anthu ena akhoza kuitenga information imeneyo ndikupangira zinthu zina, chizungu chake timati impersonate. Akhoza kukhala ngati kuti ndiwo amene akufuna chithandizo china chake, o ndiwo amene akulemba email ina yake, o ndiwo amene apanga decision ina yake, pamene zinthu zabodza. Ndiye ife ngati anthu tikhale ndi control ya zinthu zimene timapanga share pa internet. Ophunzira wa pa sukulu ya sekondari ya Mkwiji Mere Soza yomwe anali nawo pamwambowu walimbikitsa achinyamata kuti asamalitse pogawa uthenga wawo pa intaneti. Information yathu tikapita nayo panja kwa anthu ena tizipereka mwa size, tisamapereke information yonse kuti wina isachite kudziwa, chifukwa kuli anthu ena oti amafuna azipanga zinthu kuti zakondwese okha. Komanso tingatenge chitsanzo cha zithunzi zathu, anthu angazigwisa ntchito mu njira yoyipa pogwisa ntchito artificial intelligence, also known as ngati AI. Kukhazikitsidwa kwa sabata yokhudza chitetezo pa intaneti kunayamba ndi ulendo wa ndawala kuchokera ku bwalo la Bingu National kupita ku Bingu International Convention Center, omwe cholinga chake kunali kudziwitsa anthu zakasamalidwe ka uthenga moyenera. Sabata yokhudza chitetezo pa intaneti imachitika chaka chilichonse kukumbutsa nzika ndi mabungwe za udindo wawo poteteza uthenga. Milandu yonse yokhudza a Omar Mbeta omwe anaphedwa ndi kuberedwa kuchileka mu mzinda wa Blantyre tsopano ili m'manja mwa bwalo lalikulu. Mneneri wa polisi mchigawo chakumwera chakuzambwe kwa dziko lino Beatrice Mukuwa atsimikizira Times kuti milandu itsopano yachoka m'manja mwa bwalo laling'ono. Daniel Zimba akufotokoza. Beatrice Mukuwa wachiwiri kwa yemwe amayankhulira polisi mchigawo chakumadzulo kumwera kwa dziko lino sananene zifukwa zimene zachititsa kuti mlandu wa kubedwa kwa katundu wa malemu a Omar Mbeta autumizenso ku bwalo lalikulu, ndipo ati bwalo liperekabe siku loyambira kumva milandu yonse yokhudza malemuwo posachedwa apa. Bwalo la Senior Resident Magistrate linayamba pa 12 mwezi uno kumva mboni zina pa mlandu wa kubedwa kwa ndalama ndi lamya za malemu a Mbeta, ndipo linasiyira mlandu wa kuphawo m'manja mwa bwalo lalikulu. Koma malipoti akusonyeza kuti mbali ya odandaula ndiyo inapempha kuti milandu yonseyi iyendere limodzi. Posachedwa apa oweruza a Senior Resident Magistrate Lawrence Mchilima anamvanso mboni wa Sheila Phiri mkazi wa malemu a Mbeta komanso a Charity Mnenula omwe akuwaganizira kuti anagula imodzi mwa lamya zobedwazo. Ndipo oyimira boma pa mlandu a Isaac Kadawayula anauza bololo kuti iwo ndi okonzeka kubweretsa mboni zina zitatu pa mlandu wa kubawo lolemba msabatayi. Pakadali pano a Blessings Chadzamakoko, a Robert Asam, a Douglas Sandram, a Samson Kasambwe ndi a Genesis Mastala omwe akuwaganizira kuti anachita chiwembucho kwa Mbeta omwe pa nthawiyo amachita malonda kuchileka mu mzinda wa Blantyre akuwasungabe ku ndende ya Blantyre. Ndi nkhani zathu. Bungwe la Tilitonse Foundation pamodzi ndi MISA Malawi akhazikitsa mtsutso wa chinyamata omwe ali msukulu za ukachenjede kuti azikambirana zokhudza chitukuko cha mdziko. Mtsutsowu uli pansi pa ntchito ya Shift the Power yomwe imayendetsedwa ndi bungwe la Tilitonse Foundation ndi thandizo kuchokera ku Comic Relief komanso United Kingdom's Foreign Commonwealth and Development Office. Brenda Kayo ali ndi zambiri mulipotire. Polankhula pomwe amakhazikitsa mtsutsowu, mkulu wa bungwe la Tilitonse Foundation a Robert White ati mtsutsowu uli pansi pa ntchito ya Shift the Power yomwe imayendetsedwa ndi bungwe la Tilitonse Foundation, ndipo ntchitoyi imafuna kulimbikitsa kupereka mphamvu za chitukuko ku madera. Program imeneyi kwakukulu nkokuti ikufuna kugwira ntchito ndi mabungwe amene asala aboma pa Chingereza ma civil society organizations komanso amalawi kuti zitukuko zimene tizigwira kunoko zizikhala zitukuko zokomera Malawi, osakhala zokuti anthu ena abwera kunja nkuzatuza kuti mwini mavuto awa maganizo azichoka kwa ife kuti ife pamene taperekedwa ndi apa tiyeni tigwire ntchito motere. Ndipo mtsogoleri wa bungwe la MISA Malawi a Gordon Matonga ati mtsutsowu ndi njira imodzi yopereka mwayi kwa achinyamata kuti azitha kuperekanso maganizo pa nkhani za chitukuko m'madera omwe bungwe la MISA Malawi layika kuti sukuluzi zikambirane ndi monga nkhani za kusintha kwa nyengo, ulingaliro wa mu ubongo,
ufulu odziyimira patokha komanso kutenga nawo mbali pa chitukuko pakati pa amayi ndi abambo. Funa kuti pabwere mfundo zenizeni zimene zingabwerese kusintha pamene dziko lathu lili ndi malingaliro okwanisa ma vision amene linakhazikitsa. Achinyamata angathandize bwanji kuti tsogolo la dziko lino likhale lowala mmene wina yense akhawafunira. Mtsutsowu uyamba pa 12 Februwale mpaka pa 18 Februwale chaka chino, ndipo sukulu yomwe itapambane ikuyembekezeka kupikisana nawo ndi sukulu za m'mayiko a Zambia komanso Ghana zomwenso zizapambane. Sukulu zomwe zilingi nawo gawo ndi sukulu ya Mubas, Nzuni, Unima, Luana, Masti komanso Catholic University. Bungwe la Malawi Electoral Commission lati ligwira ntchito ndi nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma pofuna kuonetsetsa kuti anthu omwe anakhudzidwa ndi madzi osefukira mdera la makamaka mboma la Nkhotakota aponye nawo voti kachisankho chapadera mderali. Wapampando wa bungweli Justice Annabel Mtalimanja walankhula izi pa sukulu ya primary ya Majiga kuli Waladze boma la Nkhotakota pa mkumano ndi adindo pamene amafotokoza mmene chisankho chiyendere mderali. Ndipo bungwe la MEC lauza mafumu kuti apereke mwayi ofanana ochita misonkhano yokopa anthu kwa oyimira pa chisankho chapadera chimene chichitike pa 17 mwezi wa March chaka chino m'madera ena dziko lino. Pakadali pano komishonala wa bungweli Mbusa Philip Kambulire wati izi zingathandize kupewa ziwawa zimene zimadza kamba ka mikangano ya malo ochitira misonkhano ya ndale mu nyengo yokopa anthu. Akambulire anena izi pa msonkhano wa adindo osiyanasiyana umene unachitikira ku dera la Kansala la Chirobwe ku Lilongwe kumene bungweli lichititse chisankho chapaderache. Akambulire akufotokoza kwa mtolankhani wathu Pemphero Malimba. Nthawi ya kampeni pamene tili ndi sankho aliyense amapatsidwa mwayi wakukopa anthu kunena iwo opikisana nawo kuti ayende m'midzimu kukopa anthu oti akawafotere. Malamulo azisankho amalola wina aliyense apatsidwe mwayi ofanana kandi zipani kandi woyima pawokha. So timalangiza mafumu ndi atsogoleri ena azipembedzo ndi akuluakulu ena kuti apereke mwayi ofanana pamene anthu aluzungulira ochita kampeni pamene tili ndi zisankho zapadera ku dera lino kodi ya Chirobwe kuno koswense inoyo chifukwa chakuti modi inoyo amene anene akuyimira pa udindo wa kansala adatisiya pamene ndondomeko za zisankho zitayamba. So chisankho chitayimitsidwa cha kansala chifukwa chake panopa tabwera ndi chisankho chapadera. So timalangiza zimenezi kuti ali ndi udindo wonse kuonetsa kuti ukhale bata ndi mtendere komanso awalimbikitse anthu kuti atuluke akavote. For even anthu ndi ufulu wawo ndi udindo wawo kuti asakhala atsogoleri akumtima kwawo ndi cholinga kuti azikatsogolera bwino. Nyakwa yayikulu zokoto ya mderali ati mafumu agwira ntchito ndi aliyense amene ayimire pa chisankhochi pofuna kuonetsetsa kuti akuwapatsa mwayi ochita zinthu mofanana. Mfumu nilera kungwa pa chichewa timatero iyenekera kulandira mwana wina aliyense amene afuna kapena kuti wachipani chilichonse amene afuna pange msonkhano. Ndipo mfumu khalidwe lake lolera munthu wina aliyense yangwa chipani chanji kani wampingo wanje amakhala m'manja mwa mfumu. Mfumu ineke kudzapereka chitetezo kwa wina aliyense amene afuna adzapange msonkhano ku dera lake. China chimene chimakhalapo kuti mafumu ngati atatako ndi kuti mfumu yonse ikutsata malamulo pa udindo wake. China chimene chimakhalapo nchakuti anthu aja akatsata ndondomeka kuti mfumu ija kuti msonkhano wanu wabwera kale ena amene apange mawa inu mukapange nkuja ena amakhala kuti samvetsa amuna ngati kuti mfumu ija malo aja akaniza chimene chimene chimapangitsa ngati kwa andale kuti asamvetse kuti pakhale maphokoso. Mkulu woyang'anira chigawo ku bungwe la Malawi Bureau of Standards Rafael Mpingo wayamikira amalonda chifukwa chotsatira miyezo imene bungweli lidakhazikitsa. Iwo ati pali kusintha kwakukulu komanso kwabwino pamene amalonda akuchitira zinthu masiku ano. Iwo ayankhula izi pamene amayendera mabizinesi osiyanasiyana kulimbe mu mzinda wa Blantyre pa ulendo umene anawukonza pofuna kuona ngati amalonda akutsatira mlingo woyenera pochita bizinesi zawo. Kalekale tikamayenda mashopu ngati anowa tikamapanga inspection athu kapena kuyendera mashopu ngati Malawi Bureau of Standards timatha kupeza katundu wambiri wonongeka kapena osalembedwa bwinobwino. Komano ndi zimene takhala tikuchita zaka zitatu zapitazi tuona kunena kuti pasika pa zinthu kusintha ndithu. Anzathu ochita malonda ndithu akuyesesa ndithu kuti azipanga
azisatira milingo ya kagusidwa ka katundu. Mwachisanzo mama ono taendera mashopu a kulimbi kuno Shoprite komanso kusana katundu amene tampeza kwambiri muna 95% more than 95% ndo wabwino bwino. So zanza tu akwesesa ndi kusatira ukhondo mashopu komanso kuonesesa kuti katundu amene akugulisa sopanga expire. Ndipo zimene zizi kuti pasa chilimbikiso fa Malawi Bureau of Standards kuti zimene tikuchita Malawi munomo anthu akuzimva ndipo akufuna kuti azisatira. Anthu ena kumwera kwa boma la Lumpi ati achilimika posamalira nkhalango komanso mapiri omwe ali kuderali ponena kuti limakhala pa chiopsezo chakusefukira kwa madzi komanso kugumukira kwa dothi. Iwo ati akuchita izi kutsatira ngozi yoopsa pamene nthaka inagumuka mchaka cha 2019 pomwe anthu atatu anafa ndipo ena asanu anasowa mdera la Tchalo kwa mfumu yayikulu Chipinduka. Feston Malekezo wadza ndiripotere. Mchaka cha 2019 mawanja okwana 30 anakhuzidwa ndi ngozi ndipo inaononga nyumba komanso katundu wa boma. Kusalira izi anthu akuderali ambotengapo mbali podzala mitengo komanso kusamalira iyo imene ilipo kale. Stansford Nkhonjera amene anakhalapo membala wa komiti ya zachitukuko ya Zunga anati iwo anakhazikitsa magulu oyang'anira zachilengedwe. Iwo anati pafupifupi kawiri pa sabata iliyonse magulu maka achinyamata amapita kumapiri kukasamalira zachilengedwe. Pa nkhani ya kusintha kwa nkhalango kuno kukwithu kuno sinthu liliko chifukwa nthena muone mpantakhala pano pakusanyika makuni ayi chifukwa cha kuteteza kuti mpaka chigawo ichi chisinthe lekani kuoneka makuni akwechileke kuti tikuchipwerera changati makuni aya paliji. Poyankhulapo a Robert Nkhonjera amene ndi wapampando wa gulu losamalira zachilengedwe la Zunga anati iwo ayambaso ulimi wa njuchi. Ulimi uwu namuulukizira kuno kwa ise kuno kuzunga wakutisangalasa chomeni chifukwa chinthu cha chilendo kuno kuchigawa chithu chakuti chinapangikepo cha sono kwa muhanya uno walero tikuyembekezera kuti munthu umu muzamfuma ngaphindo ilo ise lizamkutuvwira chaka na chaka. Gululi limene ndi limodzi mwa magome 12 amene anakhazikitsidwa kuderako anaphunzitsidwa ndi bungwe la Church and Society la Synod ya Livingstonia mpingo wa CCP pansi pa thandizo lochoka ku bungwe la UNDP. Apo Mvula amene ndi mmodzi wa akuluakulu amene amayendetsa ntchitoyi ati ngakhale ntchitoyi ikupita kumapeto mwezi uno ali ndi chilimbikitso kuti ntchito yosamalira nkhalango ikhale ikupitirira. Areas amene wawa chifukwa cha landslides amene amachitika nthawi zina amapezeka kuti mvula ikagwa kwambiri madzi ochuluka amasetsereka andi akhala kumbuyo kwakunonga ndithu chilengedwe komanso anthu akhala kumwalira. Ndeti mafunitsitsa kuti anthuwa aziwe kuti ndizofunika kuti ateteze chilengedwe azale mitengo ndichonanga chonena kuti miyoyo yawo isakhale pa chiopsezo. Ntchitoyi inakhazikitsidwa m'madera monga Mlowe, Tchalo, Msuku omwe ali mphepete mwa nyanja ya Malawi mboma la Lumpi. Nkhani zathu ndi zomwe zikumati